Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg uas Hmoob Muas thiab Tsua nyob rau saum huab saum cua, los yog nej cov uas tau tiv tam soj qab taug lw kuv Tsav Yeej tshooj YouTube. Hnub no zoo siab ntau uas kuv rov qab tau tuaj ntsib nej ib zaug dua thiab nej muaj ib tsoom phooj ywg. Hnub no ces yog hnub tim 28 lub 6 hli ntuj xyoo 2021. Ib tsoom me phooj ywg, peb txoj kev ua neej nyob peb nim muaj roj muaj ntshav, peb nim muaj txoj kev hlub, xav kom muaj tus hlub mog. Es hnub no kuv yuav los tham ib dab neeg rau peb sawv daws mloog, yog ntawm kuv tus kheej. Es thov nej ho los caw nrog kuv koom mloog zaj dab neeg no mus thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb nws tu siab thiab zoo li cas es nej puas pab kuv tu siab thiab os. Thaum ntawd yog xyoo 1995 nyob rau lub teb chaws Kaus Paj, Phwv Xoom, Moos Moj. Kuv tau tham tau ib tug hluas nkauj, nws muaj lub npe hu ua tias Nplias xeem Yaj, nyob rau lub zos Kaus Paj. Thaum ntawd kuv yog ib tug tub kawm ntawv, kuv tuaj kawm ntawv rau ntawm lub zos 52. Ces kuv so tsev ntawv, kuv rov qab mus saib tsev. Ces thaum ntawd phuv dim noj peb caug, ces kuv yeej tsis paub hais tias muaj nws. Nplias nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos Kaus Paj. Ces thaum nws hnov hais tias kuv kawm ntawv los lawm, kuv yeej tsis paub nws, tab sis lawv cov hluas nkauj no lawv paub kuv zoo. Ces hnub ntawd muaj ib co dab laug Hmoob Vaj lawv mus pov pob nram lawv lub zos los. Nplias lawv lub zos mas nyob puag nram qab zog kawg nkaus, peb nyob puag pem hauv zos kawg nkaus. Lub zos Kaus Paj nws yog ib lub zos loj loj tas kev na tsoom phooj ywg na, nws nyob ua peb theem zos. Cov neeg ntshe muaj txog ntawm uas tsib rau pua tawm yim na thaum ntawd. Yog ib lub zos loj heev nyob rau sab Phwv Xoom. Ces tav su ces lawv los noj mov ces cov dab laug Hmoob Vaj lawv hluas hluas no tseem los hais kuv hais tias, Ab tub, cas koj tsis mus pov pob, muaj ib tug hluas nkauj Hmoob Yaj nyob nram lawv lub zos kawg nkaus puag nrad nug nug koj tiag. Yog koj mus no ces uas peb mus no, su tag peb mus. Ces kuv kuj tias, Yog li ces pais kuj pais. Thaum kuv mus txog rau ntawm lawv lub zos, kuv yeej tsis paub hais tias Nplias tus twg. Nplias pom dheev kuv mus txog ces lawv hais zom zaws tias, Tus nim no mus kawm nram 52 los es yog tus no los mas. Ces thaum no Nplias los hais tuav nkaus kuv tes hais tias, Wb mus pov pob. Ces kuv coj Nplias wb mus pov pob, Nplias muab lub pob kiag rau kuv. Thaum ntawd kuv yog ib tug tub kawm, kuv tseem muaj hnub nyoog li 16 xyoo xwb, kuv tsis txawj txais pob li. Ces kuv pov pob poob poob ces Nplias hais kuv tias, Koj cev khaub ncaws, koj tsis tau hnav khaub ncaws tshiab ces cia kuv coj koj wb mus tim tsev, tej zaum koj tsis tau noj su thiab ces cia kuv coj koj wb mus noj su thiab mus tu koj lub cev, kho khaub ncaws koj hnav tso wb mam rov qab tuaj pov pob. Thaum Nplias coj kiag kuv mus txog ntua tim tsev, Nplias kib kiag tau ib co kiav roj coj los rau mov rau kuv noj tsuag tsuag tag nrho, Nplias mus kho kiag tau ib ce khaub ncaws rau kuv, thiab muab rau ib lub xauv vam cheeb rau kuv coj kiag. Ces Nplias tuav kuv tes wb tuaj pov pob. Ces thaum ntawd Nplias txawj kwv txhiaj, Nplias hais kwv txhiaj rau kuv mloog. Wb sib tham txij hnub ntawd los mus, wb tau ua nkauj ua nraug zoo tshaj plaws. Ua ntej uas thaum yuav pw txhua txhua hmo ces kuv yeej tsuas mus nram Nplias lawv lub zos xwb. Thaum ntawd kuv yog ib tug me nyuam tub hluas, kuv tsis tau luag. Ces kuv mus nrog Nplias tham tham txog ib tag hmo, thaum kuv rov qab los tsev ces tsis muaj neeg lawm. Ces Nplias tawm tuaj muab tau ib tug hluav taws rau kuv yoj ua luag. Kuv nqa ib lub thev thiab tso nrov nrov thiab, kuv kab lub teeb thiab yoj ib tug tw taws liab pluj pliv es ua kuv luag kom kuv tau luag. Wb ua li no los tau ib ntus, ces thaum no kuv tsis rov qab tuaj kawm ntawv lawm. Ces tau tsis ntev ntawd, ib xyoos ntawd ces peb lub zos nyob rau sab Phwv Xoom txawm tawg, muaj tsov muaj rog, sib ntaus sib tua, ces muaj ib co neeg lawv hu ua Cob Fab no tuaj txeeb tau peb lub zos. Ces lawv tuaj pom qhoo peb lub zos, ces thaum no kev sib ntaus sib tua kev kub ntxhov muaj. Yog li no muaj ib hnub peb lub zos no tawg, ces peb thiaj khiav los mus nyob rau tom hav zoov, tag nrho peb lub zos ntawd los nyob rau tom hav zoov. Ces thaum no muaj ib tug tij laug Hmoob Lauj, nws lub npe hu ua Nkaj Pov. Ces tus no yog ib tug tij laug Hmoob Lauj, nws yeej paub zoo hais tias kuv yog Nplias tus hluas nraug, Nplias yog kuv tus hluas nkauj. Nws yog ib tug yawg ntsuam, nws tus poj niam tuag lawm. Ces tus tij laug Nkaj Pov no tseem los hais kuv hais tias, tag nrho nyob rau teb chaws no lawv cav Nplias zoo nkauj tshaj plaws xwb, ces ua li kuv puas yuav? Yog kuv xav hais tias kuv yuav los no ces lawv cia rau kuv yuav, yog hais tias kuv tsis yuav no ces lawv yuav mus nqis tsev hais nim no kuv tus hluas nkauj Nplias ntawd rau tus tij laug Nkaj Pov. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog 16 17 xyoo xwb, kuv lub siab mob, kuv lug npaum nkaus li lub plawv yuav nres. Tab sis kuv tsis paub hais li cas, kuv tsuas paub hais tias, tij laug, yog koj yuav ces cia koj yuav. Tab sis kuv lub qhov ncauj lam hais xwb, kuv lub siab yeej tsis kheev. Ces lawv tseem mus hais kwv hais tij, mus nqis tsev hais Nplias. Lawv mus hais tau ib hmo tag kis ces lawv cov niam txiv Hmoob Yaj, lawv txawm swb lus, ces lawv tseem muab kuv tus hluas nkauj hu ua Nplias no los rau tij laug Nkaj Pov lawm. Thaum lawv muab kiag rau nws los ua tus niam tij lawm, nws chim siab tshaj plaws na, nws muab kiag ib rab txuas coj los tua tus tij laug. Thaum tus tij laug yuav mus tsawv nws txhais tes, nws yuav tua tus tij laug tiag tiag. Kuv nyob ntawm ib sab ntsia ntsoov, kuv lub kua muag poob nthav los kuv hais tsis tau ib los li cas. Ces lawv cov niam cov txiv lawv mus muab rab txuas ntawm Nplias txeeb kiag, ces muab rab txuas pov tseg, ces lawv muab Nplias coj los lawm. Ces ntawm peb lub tsev thiab tus tij laug Nkaj Pov lawv tuaj nyob no, ces sib sib ze xwb, ntsia ntsoov ntsoov xwb. Thaum ntawd peb khiav mus nyob rau tom hav zoov lawm, ces yog ua cov tsev pheeb suab nyob xwb, txom txom nyem. Ces lawv kom tus niam tij uas kuv tus hluas nkauj no noj mov los nws tsis kam noj, da dej los nws tsis kam da. Ces nws hais rau tus tij laug hais tias yog nws yuav noj mov thiab nws da dej, ces yuav tsum kom kuv mus nrog ob tug noj mov xwb ces nws thiaj noj. Ho yog tias kuv tsis mus nrog nws noj mov ces nws yeej tsis noj. Thaum da dej lawm, nws yuav hnav khaub ncaws los yog nws tus txiv tus tij laug Nkaj Pov nws nqa mus rau nws hnav xwb ces nws yeej tsis hnav. Nws yuav kom uas kuv nqa khaub ncaws mus rau nws ces nws mam hnav xwb, ces tus tij laug los nws kuj nkag siab zoo. Txhua txhua zaum noj mov ces nws kom kuv mus nrog ob tug noj ua phooj ywg nrog tus niam tij los yog kuv tus qub hluas nkauj ntawd. Thaum mus da dej los tus tij laug Nkaj Pov hais tias koj niam tij tsis kam kuv nqa khaub ncaws mus rau, ces koj nqa khaub ncaws mus rau koj niam tij da dej es kom koj niam tij lub siab zoo. Ua li no los tau peb tag kis, ces lawv hais tshoob tag, nws yeej tsis kam nrog tus tij laug Nkaj Pov pw. Thaum tus tij laug Nkaj Pov pw ces nws zaum, yog thaum nws pw lawm ces nws tsis pub tus tij laug Nkaj Pov pw. Ob tug ua li no los tau muaj ib hlis. Kuv yeej tu siab tshaj plaws. Thaum uas lawv mus ua tshoob kiag, ces peb mus txiav xyoob coj los ua txaj pw. Kuv nyuaj nyuaj siab tag kev, kuv mus nce ib tsob xyoob. Ces kuv txiav tsob xyoob, tus xyoob tu, kuv tsis xav tom ntej tom qab li lawm, kuv tsuas xav ntsoov txog kuv tus hluas nkauj xwb hais tias cas nws yuav txom nyem siab ntsws tag npaum no. Kuv tsuas pom nws quaj nkaus nkaus xwb, ces kuv tu tu siab, ces kuv tsis nco qab saib, ces kuv plam tes poob los rau av, siab li txij li ru tsev, ces kuv yuav luag tuag. Ces kuv lawv nim hais zom zaws hais tias vim yog ntshe tus tij laug yuav kuv tus hluas nkauj lawm es kuv chim chim siab kuv thiaj tso tes poob xwb. Lawv dag dag kuv li ntawd ces kuv quaj ib pluag tag. Ces los tau tsis ntev ces tus niam tij nws txawm khiav nkauj fa. Nws khiav nkauj fa, ces nws khiav nkauj fa mus tau plaub tsib hnub peb yeej nrhiav tsis tau li na. Nws khiav nws mus nkaum lawm es peb yeej nrhiav tsis tau nws li. Nrhiav nrhiav tsis tau nws ces muaj ib hnub ces nws mam li los. Tej zaum thaum ntawd nws mus xav tau dab tsi lawm, nws xav tau ib txoj kev yuav daws nws txoj kev nyuaj siab lawm ces nws mam los. Nws los txog ntua hmo ntawd tsaus ntuj ces nws yeej luag ntxhi, nws tsis zoo tus qub lawm na. Txog ntua hmo ntawd tsaus ntuj ces nws yeej los hais rau tus txiv hais tias kom kho chaw pw. Ces tus txiv kho chaw pw kiag ces nws mus nrog tus txiv pw, nws rub loo pam rau tus txiv vov. Tej zaum nws lub siab nws yeej xav hais tias zaum no ces los ua zaum kawg rau tus txiv, txoj kev nco rau tus txiv lawm, rau qhov tias nws yeej paub zoo hais tias nws yuav noj tshuaj nws yuav tuag. Ces nws thiaj li pw nrog tus txiv ib hmo. Tag kis yuav kaj ntug 3 moos qaib qua thawj tsig xwb ces nws txawm sawv los cub tau ib tsum mov rau hauv lub qhov cub. Ces nws txawm hais nws tus txiv hais tias kom tus txiv tuaj hais kuv tuaj tsa kuv, es nws muaj lus yuav nrog kuv tham thiab tsis tau luag ces kom kuv ua ob tug luag es peb mus ev dej. Ces thaum tus txiv tus tij laug ntawd tuaj tsa kuv ces kuv mus txog nram tsev ces peb mus ev dej. Nws hais kuv hais tias kwv, es tuaj es koj nrog tij laug wb mus ev dej os. Ces kuv tias ua li mas no ces kuv nrog ob tug mus ev dej. Thaum ev dej los txog ntua, nws muab lub thoob dej txo kiag, ces nws mus, nws ib ruam tom ntej ib ruam tom qab lawm, nws zaum kiag ntawm qhov cub, sab ntug cub ces nws quaj hlo nws hais tias, zaum no ces kuv tuag na, kuv tsis tau tus raws li kuv siab xav. Ces kuv nyob ua neej mus los ntshe kuv yuav tsis sov siab lawm, ces kuv ib siab tuag, es kuv noj tshuaj lawm na. Es koj nyob no ces koj mam ho mus yuav dua ib tug. Nws hais li no rau tus tij laug. Ces nws hais rau kuv hais tias ua ib sim nkauj nraug nyob xwb, kuv twb hais koj hais tias yog kuv tsis tau koj lawm ces kuv kawg tuag. Zaum no kuv tsis tau koj lawm ces kuv tseem yuav koj tus tij laug los kuv pom koj lub ntsej muag txhua hnub, kuv mob siab txhua hnub, kuv lub siab ua tsis tau li lawv cov niam cov txiv xav. Ces cia kuv ib siab tuag mus, es seb lwm tiam es seb puas muaj tseeb lawm. Es ntshe tiam no ntshe yog wb daim ntawv niam txiv, wb tsis nco qab nqa, es wb thiaj los ua zoo li no. Ces nws quaj kiag rau kuv ces kuv hais tias niam tij, koj quaj dab tsi, koj hais dab tsi li ko? Tseem koj yuav kuv tus tij laug los yeej ib yam li yuav kuv. Es kuv twb nyob ntawm no, koj muaj dab tsi txib, muaj dab tsi xav kom kuv pab, kuv mam li pab koj xwb. Es zoo tshaj plaws uas hnub no wb tau los ua niam tij kwv. Nws hais tias yog lawm. Tab sis zaum no ces nws hais ua zaum kawg rau kuv. Nws hais cov lus twb tsis tau tag ces nws niam nti nthawv nthav, ces nws hua cheej kiag ces peb mus hu zej zog tuaj txhaum dej, muab dej coj los txhaum rau nws thiab muab nws txhaum tshuaj tsuag tsuag li 20 nas this xwb. Ces nws nti nthawv nthav, ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Tau tag lub neej txoj sia lawm, ces tib pliag xwb ces nws lwj lwj tas kev na, ces muab nws ua tshuaj tshuaj dab qhuas tag nrho tau li peb plaub hnub xwb ces muab nws kwv coj mus faus lawm. Nawb mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas Hmoob, kuv zaj dab neeg ntawm kuv tus kheej ces los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom mloog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nej tau soj qab taug lw kuv Tsav Yeej tshooj YouTube, tej zaum nej yuav muaj txoj kev zoo li no los nej yuav muaj txoj kev zoo li no thiab. Thov rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, txoj kev nkauj kev nraug, kev niam txiv, kev sib hlub, es thov nej txhob muab lub hwj chim thiab thov nej txhob muab nyiaj txiag, qhov quab yuam coj los quab yuam nej tej tub tej ntxhais, es thiaj li tsis ua lub neej tsaus tsaus ntuj. Tom qab ntawd twb tau los ntshe muaj kaum tawm lub xyoo lawm, 14 15 lub xyoo lawm. Ces muaj ib xyoos uas peb yuav noj peb caug, ces kuv tseem tau rov qab mus ntsib nplias niam thiab nplias txiv nkawd. Nkawd nyob rau teb chaws Thab Xuaj, Mees Moj. Ces hais tias lawv muaj ib co npua muag no ces kuv tseem nrog lawv mus hais tias yuav mus yuav ib tug las npua coj los ua npua tsiab. Thaum kuv mus txog kiag ob tug pom kuv, ob tug nug kuv hais tias kuv puas yog lub npe hu ua Yias thaum ub uas tham nkawd tus ntxhais. Nkawd hais tias yog. Nkawd ob tug niam txiv quaj heev na, quaj heev rau kuv hais tias vim yog kuv tsis yuav nkawd tus ntxhais, es kuv tsis lees hais tias yog kuv tus hluas nkauj es kuv cia lawv yuav, es nkawd tus ntxhais thiaj tuag lawm. Ces kuv tsis paub ua li cas, kuv tsuas tau qhov kev los thov txim xwb, thov txim. Kuv tsuas tias thov txim, ua thaum ntawd kuv tseem yau yau ces kuv tsis paub yuav hais li cas. Ces kuv thov txim rau ob tug ua niam ua txiv xwb, ob tug quaj heev na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus. Txoj kev ua neej nyob ces zoo li no nawb mog, es thov nej ho pab kom like kom share rau kuv thiab, es ua tsaug ntau nawb.